Samuel lekhathawn pakhatna bung 2 chang 31. A mi chawimawi taphawt chu chawimawi ka ta. Amen. A mi hmusit taphawt chu ka ngainep ve ding a tih. Amen. Chawimawi le Lalpan chawimawi ding che. Le, vawizan khawm khan kha, revival mei nasa khawp el a, ina. A ina chi bawk. Ang lam se mei nuom bawk le, em pian nasa le khan. Khawlaia kan tuola kei na ka lan nawi ding hret ding a, ṭha chu ni a. Vawizan chu, hun nunung a, mi po po chunga, Lalpa hun nunung a thlarau a bawk ding thu, chu chu, ei, ding a nih. Amen. Tirko Thilthaw bung 2 chang 17 le 18. Pathien thu tieng ring ding ang ve. Pathienin ni nunung a hai chun, hieng hi ning a ta, mi po po chun ka thlarau bawk ka ta. Chuongchun in naupahai le in naunuhai ka thu hril an tih. Amen. In tlangvalhai, amen, in naunuhai hmu an ta. In tarhai mang an ta. Amen. A nih, chuong ni chun ka suokpahai, ka suoknuhai chunga khawm ka thlarau bawk bawk ka ta. Amen. Thu hril an tih. Amen. A thu ei tiem chu Lalpan ni reng a chan seng thu man sawm thak ve raw se. Amen. Hun nunung a po po chunga Lalpan ka thlarau ka bawk ding a ti. Amen. Chu chu, chuong a thlarau bawk phat chun, in naupa, in naunuhmei ka thu hril an tih tina, tulai ṭhalaiin nasa takin hun nunung a, nunghak tlangvalin nasa takin thu an la hril ding. Amen. Tulai revival ṭhalai lai kha dang dang khawmin an nawt zo zo a, a reng chu an ni. Ṭhalai lai khawmin Setanin nasa takin mi chu a ṭhuoi kawi a. Amen. Games hmangin a ṭhuoi kawi a. Bible an tiem tir ta naw. Games an insik char char a, mobile an a ṭhuoi kawi a. Chuong lai chun Pathien thuin nunghak tlangvalhai kuoma a chanchin ṭha hril dingin thlarauin mal a sawm zing a. A thlarau ṭhangpuina hin ṭhalai tam tak Lalpan a sal suok zing bawk a. Amen. Nei suok an um zing bawk a. Vawisunin a le mi po po chu ka thlarau bawk ka ta ta. A le vawisun iem a ti, Kristien intihai thlarau malsawmna hi inlei ei dawng ta naw. Amen. Ka hril tum chu lampui ei fe seng a. Maw, vawisuna mihai, tuola saw ngir seng ta inla, um seng inla tuola, ruo hung sur ta sienla, ei rengin ruo ei dawng ding a nih. Amen. Chuong chun, mi po po chu ka thlarau bawk ka ta ta. Vawisuna mihai Kristien intihai, chu Thlarau Thienghlim chu a ṭhen ei dawng a, a ṭhen ei dawng ta naw a nih. Amen. A ṭhen ei hrimpui a, a ṭhen ei hrim thei. A ṭhenin thlarau ei dawng a, ṭhen hrim an ṭi a. Amen. En ang vawng ta naw a nih. Amen. A ni leia, a ṭhenin malsawmna an dawng bik. Amen. An dawng bik an nawh. Mi po po kuoma Lalpa chun thlarau a bawk a nih. Amen. Chu thlarau malsawmna chu mi'n a dit a, a zawng a. Petu tieng pang beiseina a nei a, kawt a hawng chun Lalpan thlarau malsawmna a pek a nih. Amen. Ieng leia a ṭhen an dawng a, ieng leiin an dawng naw bik. A dawnghai chun Lalpa malsawm tlakin an hmur an pek a. Insung ei um a, insung ei um lai chun ruo hung sur sienla, mi'n ruo a sur an ti a, ruo do dingin tuol a tlan nawk chun ruo do a ta, hung a ta. A suok naw tu kha chu, maw, do dan um chuong nawh. Chuleiin chun ei lungril i zirin Lalpa hi a chang a. Nang inpek dan i zirin Pathien a chang ding. Amen. Thlarau chu a mi them zing a. Thlarauin pawl a nuom zing che a nih. Thlarauin them a nuom zing che a. Thlarau thilthawtheina chun tawk a nuom che. Amen. Nangni inpek a ngai. Sam number 18 chang 26 ei en a. Mi inthieng kuoma chun inthieng suklang i ta. Mi kawmaw kuoma chun kawmaw takin suklang i ta. Amen. Leiin chun mi inthieng a ti chu lungril inthieng. Amen. Pathien zawngtu. Lungrila Pathien zawngtuhai kuoma Lalpa an puong. Amen. Mi kawmaw ngaituo nawtuhai kuoma Lalpa an puong chu. Chu chu ni. Pathien ram ei ti, chu Thlarau Thienghlim chu Lalpa chun vawisun khawmin kohranhai Thlarau malsawmna dawng seng la nuom. Amen. Amen. Bu bel khawm, tui bel khawm hi a sin an hawng naw chun tui sung thei an nawh. A sin hawng ngai nih, tui bel khawm hi a sin an hawng naw chun tui sung thei naw tin niu. Hawng a ngai ni chu. Chuong ang chu ni, i lungril i hawng a ngai. I lungril Lalpa kawng ding i pek a ngai. Amen. Chu malsawmna chu nanga a hung tlung theina dingin. Amen. I lungril kawngkhar i hawng a ngai. Amen. Nanga mi po po chu Lalpa chun thlarau a bawk ta hrim a nih, a bawk hrim a nih. Chu malsawmna dawng ding chu vawisun hin inpe rawh inla, vawisun hin i lungril hawng rawh. Chu malsawmna dawng ding chu. John Robert, Pak Thlarau Lalpa pawl a nuom. Amen. Nel nauhai na, mi pawl a nuom seng a nih. Amen. Ditsak bik a nei nawh. Amen. Rom bung 2 chang 7 chun. Hallelujah. Rom bung 2 chang 7 chun Pathien mi ditsak bik a nei. Mi ditsak bik nei. Amen. Hei kha lem chu khuopa ka fena. Thlarau hi thiem lo. Piengthar lo a ni ka hriet nawk kha kha, kohran ṭhuoitu chen, upa chen. Amen. An veng ka fe dingin. An veng ramhuoi seisak um a. Nghak tlangvalin an lo meng khuovarpui ta. An lo mengpui an ta chu. A sunga ramhuoi in ti nang ni, in ṭawng ti nang ni. Aw, ramhuoi. A pai an nun ko a. Amen. Kan la hmu ṭhak naw, in hmu khawm kan la hmu naw. A hming khawm ka hriet ngai naw, ama khawm mi hriet ngai naw. An venga ka fe dingin. Lekha mi pe rawh ta, pen le paper a pek a, a ziek a hi. John Robert ei venga hung ding. Ka hmu pei naw, ka lo mask, ka lo fe hmang ding a ti chu. A lo hriet nal a ni chu. Ei venga hung ding a ti a. An venga ka fe ding an chun. Ka fe ding chun. An veng ka tlung hma khawm lo hriet a nih. Ama hriet ni lo. A sunga ramhuoi sin. Amen. A mak ta chu. Chu chu zana chun an upa pa ina chun. Ka um a, ka bek ka sie a. Bu ka fak a. Sakhi sa amanih, sasen sa amanih, ka hriet naw, kha lai lo sawn, kan fak ta ngei a. Chu ina chun kan lut a. An lo chel a hieng hin. An lo chel a. A ruolhai lo chel hieng hin. A ban an chel, an puo hieng hin. Ka lut chun inthla ro, inthla ro ka ta, a mi khik a ni hieng hin. Amen. A mi khik a. Ka va pan hnai a, ka fe hnai pei. A kut chu hieng hin a tla ta pei. Amen. A sunga Setan thilthawtheina kha. Power national. Amen. Amen. Lalpa Isu hmingin hnena thu kan puong a. Amen. A sunga tukin ramhuoi chu suok tawkna thu kan puong a ta chu. Amen. A mak dan chu. Chu ṭum chun an venga zan khat ka riek a. An upa pa chu, a vai chunga hieng hin a, hieng hin a. Lalpa nangma hmangin a sansuok a. Titu dinga lawmthu bek hung hriltu ding ni awm tak. Ka tlungna hela mi zuk hmu pei naw nghal a ni chu. Voi khat khawm chu pa le chun kan la hmu chu. A hmel khawm ka la hmu ngai. A mi zuk hmu pei naw kan a mi hel nghal a ni. A ko dan chu. Chuong chu ko khat a ko ṭhuoitu dan. Amen. A mi hel a. Ei chanchin ṭha naw khan hril a. Vawisuna ringtuhai khawm hi aw, Thlarau Thienghlim ṭhuoi nei ti aw. Ma Pathienin mi malsawm tak tak pha pha chu i chanchin ṭha kha la ngai naw ni hai. I background sui an ta, i chanchin ṭha naw khan zawng ngat ngat ding. Ka suol ngai ka ngaituo lai, mi tla khawm kan chuong. Mi suol ka ni, mi fel tak hrim khawvel um na ti lai ka ṭhang ve a. Amen. Amiruokchu, mi fel lo Lalpan fel mi puong lei. Amen. Ning nang ni lai ka mi thei chu. Amen. A ropui hi ka ti. Mi suol ka ni lei, mi ṭha kuoma, mi ṭha ka ni theina dingin, Isu mi ṭha kuoma ka fe, ka van chuk a. Amen. Mi fel lo ka ni lei, mi fel kuoma kan tuk lut a Lal Isu kuom. Vawisun hin, mi po po chunga Lalpan Thlarau Thienghlim chu a buok a nih. Amen. I ring a, sandamna chang naw dam ei lo um a ni chun, Lalpa i ring a, i zawng tak tak a ni chun, chu thlarau thilthawtheina chu pek a tih. Chatuon hringna pek a tih. Amen. An kuoma chatuon hringna ka pek. Chu, hung bo naw ni ti. Amiruokchu thlarau sandamna chang tahai, hringna chang tahai, thlarau pawlna, thlarau umpuina, ṭawng hril lohai dam, thuhril theina hai dam, thilpek tam tak um a nih. A hriet dik theina, ṭawng hril lo hrilfie theina hai dam, maw, ringna hai dam, thuhril theina, chu thilpek tam tak um a nih. Amen. Chuonghai malsawmna khawm thlarau vawisuna mihai kuomin Lalpa'n mal mi sawm nuom a. Amen. Mi po po chungin Lalpa chu thlarau bawk a, chu malsawmna chu pek a nuom a nih. Amen. Amiruokchu nang le kei nin zo zap si. Setan hin maw, ei piengthar ding hi a dang ngat ngat a. Kristien ei ni ding hi a dang char char. Kristien ei ni ding a dang a. A mi dang hne ta a, Isu hnung ei hung zui a. Lalpa chu Lal le Sandamtu ei hung pawm ta a. Ei pawm a chun, ei pawm a chun, mi suk lungawi tum a, lungawi taka mi umtir tum nawk a. Thlarau malsawmna hi ei dawng, Setan a phal nawk ta naw. Amen. Piengthar, ei piengtharna hi lungawi tawka mi ngaitir tum a. Chu chun ta naw. Thlarau malsawmna ei dawng Setan a phal naw. Vawisun. Chu malsawmna dawng ding vawisun en puocha a ngai. Thlarau malsawmna chu dawng ding aw le. Ei lungril hawng ei ta. Lalpa. An sawm. Amen. Ana chei an thaw tak tak chu aw. A fe suol ei lo nuom el. Amen. Ei fe suol mi, mi a fe suol suol el. Amen. Phone ei thaw hieng. Aw, hieng, an nui an lo la, hieng, an ta an lo hieng. Nge, mawl la, mawl la kan, maw, hieng, a sik, a hot, maw, mawl la, mawl la kan, maw, khila pil hieng, maw. He lo ta, a lo, a nui le si. A hlim le ka hieng lo le sa phone thaw. An nui ngat ngat a nih. Lawmna chu a nei, a bitu kha a rawl kha iem an chu lawm chu nei ni chu. A rawl a man chei hi naw, fie man thaw man chei hi naw. A ngaizawng, a dawng manu na hung bik man chei hi naw. A ngaizawng, maw kha hlim em em a nih. Ana chu kei chun chu. An nui sur sur an ve te ti lam chu maw. Kei a ding chu in ve ta hoi ta chu ti. Ana chu a thil hriet kha hlimpui a ni chu. Khawvel ngaiin Pathien malsawmna thlarau chu in ve na ni. Amen. Tisa thli dan a ding chu. Ana chu dawngtu a dingin chu hlimna thuruk a ni. Amen. Pathien ropui raw se. Amen. Nang se ka chep pa kha mi ti ro, se ka chep pa naw ni. Ma ka ni. Sandam ka nina kha. Pathien nau ka nina ka hriet chieng leiin. Ieng angin chu ka tia si na ka nina buoi naw ni. Amen. Vawisunin rawngbawlna tlura kohranhai mi ti leiin buoi tum naw. Nina hre chiengtu ta leiin buoina ding naw ni. Amen. Chu chu Pathien thu a nih. Le hung raw se. Chuleiin chun mi po po chu Lalpa chun thlarau buoi a nih. Mi po po malsawmna chu ding. Amiruokchu vawisuna hai. Entu, ei chaw ei chan, ei chanpuihai, ei sakhi chep chanpui, ei thenna chanpui. Hindu tam tak ring nawtu an lo um a nih. Amen. Hi ngaisan suoktu dingin thlarau malsawmna thilpek ralthuom inthuom a ngai. Bible baihatna zawng thuhril theina nei ni. Bible inchukna zawng thuhril theina. Gift thlarau thilpek an um a nih. Lalpa laka thilpek ni an ro, thuhril theina thilpek. Bible te lam ṭhat zie ka hril ding cheu a nih. Bieng ina kan khawm lai. Kan upa pa thu hril a. Vai hla ka lungril a lang a nih. Vai hla ka lungril a lang chu. Pardesi a lang a nih. Dik ina maw. Ieng leia khan lang. Ka lo hriet hlak leiin. Amen. Ka lo ngai hlak leiin. Setanin Pathien thu ka ngai ding kha phal naw. Vai hla ka lungril a thu nei chu. Amen. Thil. Saulin khawvel thil hmangruo an hmang hlak a. Bible hang tiem tak tak. Pathienin hmangruo ni Bible tiem hai hung hmang a ta. Amen. Saul thilthawtheina kha. Kha Pathien thu Bible i tiemna khan, Pathienin kha thu kha mal a hung sawm pha pha ni, suol thilthawtheina kha a bo nawh. Amen. Pathien thu naw hin chu Setan i hne thei naw. Pathien thu naw chun rum lak thei naw. Mi po po hringna le tawpna chu hi a nih. Bible hi. Mi po po hringna le tawpna chu hi Bible hi. Khawvel tawpna ding Bible, hremhmun Bible, chatuon Bible, vanram chatuon Bible, kuna um khawm hi a bul le tawp a nih. Amen. Hi a ṭha tak an tiem nasa ro aw. Tiem nasa ei ta, Lalpan malsawm cheu raw se. A lei khan ama zawngtuhai, ama tienga lungril petuhai, Lalpan malsawm ding. Zawng tak tak ei ti nawk ro, kik ro, chuongchun hawng pek in ni. Zawng ro, chuongchun hmu in tih. Amen. Ai sak chang sak le. Am zawngtu min hmu. Vawisun khawmin lungril tak taka chu thlarau malsawmna beiseituhai chu Lalpan malsawm ding cheu. Amen. Mi nina khawm a ngai naw. Edom rimtui rangkachak nekin lungrila ṭawngṭai. Amen. Thuvar bung 23 chang 26 a nih. Chang 26 ka nau, i lungril pe. Amen. I lungril pe ro. Peter thawn khatna bung 3 chang 15 chu. Amiruokchu Krista chu in lungrila hin Lal a ruot ro ta. Lal taka, Lal a nei ding. Amen. Lungril pe ro. Ka nau, ka naunu, ka naupa, i lungril pe ro ti Pathien. Amen. I lungril po po khan Lalpa chu pe ro. Thlarau Lalpa them em em a ti che. Hei le, ṭawngṭaina ka nei ding. Ei reng ni ri. Amen. Si mei le. Amen. Vawisun Lalpa, i mi hung tlan bunghai, an unau chanpui hin buol um tam tak an um a nih. Sansuoktu ding le an ro lai hin Lalpa chanchin ṭha hril nawk thei dingin, vawisuna hungtuhai thlarauin inthuom tawl la. Amen. Amen.